the city of Granada, a woman called Lina Odena was buried. She was a revolutionary who killed herself on the 14th of September 1936 to avoid falling into the hands of her enemies. She was buried in the cemetery in Tomb 122 under the patio of the Ermita. There she remained until her body was taken to the ossuary, because no one ever came to claim her. Like her, there were other women, anonymous, nameless, like lost bullets. Women of the people who fought from the office buildings and from the trenches, under gunfire, tanks and bombs. Women who fought from the hospitals and from the factories. And there were women with names, with biographies, that fought from the office buildings and from the trenches, under gunfire, tanks and bombs. Women who fought from the hospitals and from the factories. All of these women believed that they would be happier in a future world. When the Republic became a reality, with the geraniums and the carnations, with the roses and the orange blossoms, Lina Odena has just turned 20 years old. In Barcelona, she saw how the Republic became a reality through the eye of the needle of her profession as a dressmaker, and she was impatient by the song of freedom and justice. Catalans, interpretant el sentiment i els anells del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Like many others, starting on that same 14th of April, she worked without rest. And they all earned the right to vote that had been denied to them with the determination of Clara Campoamor. All this in spite of Victoria Kent's opposition.
who said that they would vote not as women but as confessionals. And women want a right to vote. And women voted massively in favor of the conservative movement. In spite of everything, the Second Republic showed freedom to the women, freedom that was built with a tremendous effort. In the cities, the Second Republic encouraged to leave their homes to look for work and independence. In the fields, women worked from sunrise to sunset, as always, but in their eyes it was possible to see this new freedom. It is truth that came with anguish 200 years later. Until the church and the four generals rose with blood and fire. Lina Odena immediately put on her military uniform and went to fight in southern Spain, in the straw fields of Almeria. Zurück ging's Schritt um Schritt und die Faschisten brüllten schon, gefallen ist die Stadt Madrid. Other women followed her while the boys sang songs with a chauvinist sting in reverence to the besieged city of Madrid. Fuentes de valor imbrilla las guardias
recuerdas tú donde siempre atroces ríos de asombro han de correr de esas fuentes? Que cada barrio a su hora, si esa mal hora viniere, hora que no vendrá, sea más que la plaza más fuerte. Los hombres como castillos, igual que almenas su frente, grandes murallas sus brazos, puertas que nadie penetre. Bei Guadalajara im Monat März, in Kält und Regensturm, da bebte manches tapfere Los hombres como castillos, der Turm. Da stand der Garibaldi auf, Andrei Dombrowski ihm zur Seite, die brachten bald zum Dauer. The women in the militia, with their blue overalls, went to the trenches like the men, and in this manner women attained the equality and the freedom that a male-dominated society has denied them. Brigada International ist unser Ehrenname. Brigada International ist unser Ehrenname. Bei Quinto gab es nichts als Staub, vom Himmel fiel nur Schmutz. Und Quinto selbst war ausgebaut nach deutschem Plan und Musterschutz. And in that period, women rose up in a society that was growing up and reaching for democracy. Wir fanden in dem Kirchenschiff von Krupp ein ganzes Arsenal. Das waren Tage der Brigade 11 und ihrer Freiheitsfahnen. Brigada International ist unser Ehrenname. Brigada International ist unser Ehrenname. Und dauert's auch noch 7 Jahre, dass wir im Kampfe stehen. Ein jeder Krieg wird einmal gar, wir werden Deutschland wiedersehen. Dann zieht Lina Odena shot herself near the Cubilla swamp rather than be taken by and killed by reactionary soldiers. was übrig bleibt vom Hakenkreuz, versenken wir im Vaterrhein. Das werden Tage der Brigade 11 und ihrer Freiheitsfahne. Other women were removed from the war fronts where they won liberty. They were sent back into the kitchens of the country where they would die, bowed down, submissive, silent. In Spanien stand's unsere Sache schlecht. Zurück ging's Schritt um Schritt. Und die Faschisten brüllten schon, gefallen ist die Stadt Madrid. Until Buenaventura Durruti, one of the icons of the libertarian freedom movement, said to them, "The women caused more casualties than the enemies." Manzanares kühlten sie, dem Franco das zu heiße Blut. Das waren Tage der Brigade. And he was seconded by Dr. Negrin, president of the Second Republic, giving the orders about how and where each individual should resist the enemies. El soldado en el frente, el obrero en el taller, la mujer en el hogar,
El niño en la escuela han de resistir. The life of Spanish women fizzled, a life without aspiration, after the short period of the freedom indeed. Roca arriba, que al fascismo aplastará, vencerá, combatiendo bayonetas, al combate a cero va, pasará, no pasarán, no pasarán, por la tierra y por el pan, vista al frente, pulso. Many women fled from those that bull-shaped their heads, Disparar, sal de tierra, cañonazos, and that would purge them. pero pasarán, no pasarán, no pasarán, el fascismo se detendrá, And that would kill them. de granito, del acero, It was the time of going to die in the concentration camp. antifascista, a la guerra cero va, pasarán. It was the time of going into horror. No pasarán, los de acero firmes están, temple duro, roca arriba, que al fascismo aplastará, vencerá, combatir. No pasarán, decían los marxistas, no pasarán, gritaban por las calles, no pasarán, se oía a todas horas por plazas y plazuelas con voces miserables, no pasarán. And the women that stayed in the country had to learn how to live with the master of the country. Y el resto, no pasarán, patín de las paredes, no pasarán, gritaban por el micro, chillaban en la prensa y en todos los papeles, no pasarán. Or in the jails of the master. Este Madrid es hoy de yugo y flecha, es sonriente, alegre y juvenil. Este Madrid es hoy Or in the street that were the jails of the master. llevan cual nuevo abril. Este Madrid es hoy de la falange, siempre garboso lleno de su fe. A este Madrid que cree en la paloma, hoy que ya es libre, así le cantaré. Ya hemos pasado, decimos los faciosos, ya hemos pasado, gritamos los rebeldes, ya hemos pasado y estamos en el prado mirando frente a frente a las señas y veles. Ya hemos pasado y estamos en la cama, ya hemos pasado con alma y corazón. Living in the Spain that remained after the war, a country turned into immense morgue where for half of the people there was only hunger. Ya hemos pasado. Era en aquel Madrid de hace 2 años, donde mandaban Prieto y Don Lenín. Era en aquel Madrid de la cochambre, del largo caballero y don Misery. Era en aquel Madrid de milicianos, dioses y de martillos hizo bien. Era en aquel Madrid de puño en alto, donde gritaban todos a la vez.
decían los marxistas, no pasarán, gritaban por las calles, no pasarán, se oía a todas horas por plazas y plazuelas con voces miserables, no pasarán, no pasarán, la burla fue y el reto, no pasarán, pasquín de la parada. And death. No pasarán, gritaban por el micro, chillaban en la prensa y en todos los papeles. Un Estado totalitario armonizará en España el funcionamiento de todas las capacidades y energías del país, en el que dentro de la unidad nacional el trabajo, estimado como el más ineludable de los deberes, será el único exponente de la voluntad popular. Y Madrid estoy flecha, es sonriente, alegre y juvenil. Madrid estoy, brazos en alto, vecinos de Pachebanco al nuevo abril. Madrid estoy de la falange, siempre garboso lleno de su fe. A Madrid que cree en la paloma, hoy que ya es libre, así le dan morir. Ya hemos pasado, decimos lo pacioso, ya hemos pasado, gritamos los rebeldes, ya hemos pasado y estamos en el prado mirando frente a frente a las señas y veles. Ya hemos pasado, ya hemos pasado y estamos en la cama, ya hemos pasado con alma y corazón, ya hemos pasado y estamos esperando a ver caer la bola de la gobernación.